Petit, wallahi billahi tallahi. Si goɗɗo wuuri haa o maayi, o yahaa leyɗe Porto. Haray mo ñawli aduna on. Haray mo ñawli. Ay min kam mi won ɗo. Hannde hay si maayi, je suis heureux. Parce que haray miɗo anndi ko aduna ko mi waɗi. Mi immi ɗo, ko mi yaynoo taw ko aéroport. E jakka sa yehi ka aéroport, he, Porto golli. No woodi valise wal, ko ɗon ukkotoɗaa. Ko ngal valise wal waɗata ni, nawa ma haa ka jullere ka nder avion. Ngal joɗɗina ma. Jaga ɓe mi ko publiyata ɗo ko fenaande, ko sa yehi a yi'ani hoore ma. Ko ɗo woni goonga. Min ƴawi ngal avion wal. Ka sa yehi ka kammu dow ga, ƴaka station ji ɗo dow ga. On faami? Min ƴawi o aéroport. Avion wal nga fokkiti vuu. E jakka station ji jowi no dow ga. Ɓay mi yehi ka première station taw ɓe gaari. Mi tan mi waɗani ɓe ni woyoy faabe accident de avion. E jakka ngal gaara woni ɓe ɓeyda essence. Ɓe ɓeydi essence on. Min feƴƴi ɗo, min yehi deuxième station, troisième station, quatrième station, cinquième station, ngal waɗi. Ngal tippi Espagne. E Allah, fallait voir. Min tippi. Min naati ka hôtel. Hôtel mo mi Espagne on. Non, ko han ɗon. Si a naati nder ton taw, a waɗay ni tun ka nder douche. Brosse. Tabbita. Ko ko wonɗaa e haalde ɗo, ko e pagaye wonɗaa. Ah, he kan Zena, mi saylan haalande on, parce que gila ko mi wonno gaado mi yaade har ɗe weldi ka. Nane yarde no ataya. Donc si mi yehi mi ari kadi. Aya, ko no mi wonma e ndaarede non déjà. Min mi anndaa ko si tawi kan jooɗii ɗon. Ko min tigi Zena. Billa wallahi, ko beeya hongo e abbo tun. A faami? Ɓay mi yehi ka nder hôtel Espagne. Sa naati ka nder douche, sa ni brosse, a yi'ay gosordu no yalta. Inna pâte. Pâte on aray waɗano hoore mum ka gosordu. Sa waɗi ni, gosa ma. Waɗa ndi. Ɓe Portooɓe, min milan jiɓi so tawi na ñanneeɓe. Ɗum ɗon feƴƴi. Min no ma leyɗe Porto. Jiwo goo on. Et puis sa hewti, on yaltay ton kawta he rewɓe Porto no dari waɗi ni, no waɗi saffa, no faala worɓe. Surtout hara ɗa dari. No ton kadi mawɗooji milliardaire ji, hara ko koye jowo sifa ma ni welta. Portooje. Ko hakkunde e Allah si mi ande accuno mi jombaaka, ande accuno mi jombaaka, mi jombanooma. Ɓe jombino ma? Min haya haalna lan ɗum mi alantano hay so ko 1000 euros. Min ɗum a ɓen, billahi Zena. Mi tulti seedude o jombuɗo lan ɗo. Yiyan he hakkunde e Allah. Mi yahay. Mi haalante piw goo. Ko wallahi azim mi yahay. Hakkunde e Allah mi yahay. Ene, acci mi lando ma. He, ɗum ko goonga. Billahi wallahi ko woni haalde ko nga go. A yaani mo no wayi. Billahi ɓen Portoɓe si ɓe jombiima. Ko sikkay na anni. Ko si mi ronki yaade. Ko billahi mi yahay. Ani dari gari best. C'est pas possible. Yalla bes. Yalla, yalla. A wela ande to golgo en hini. Dramé, Dramé, oti wuurino. Oti, he, oti no weltani Allah. Naam. Batti oti yewno leyɗe Porto Dramé. Min go mi hoto e gaɗɗe balɗe ɗo. Soppanan ɗo. Hakkunde e Allah. Awa, accata lan ɗo. Dramé, won leyɗe Porto kon, si mi haalniima. Naam. An tigi a taway hii ko goonga an. Leyɗe Porto Dramé no woodi ka darotoɗaa. Sa waɗi ha, a yi'ay leydi no udditoo. Yaha nder ton. Ay ka yowɗaa ɗon. No ton kadi laawol ka nder leydi. A waɗay ni faa. Sa waɗoy ni dow udditoo. Ƴawa kadi. Ça veut dire ara hewti ka wonɗaa yaade ɗon. Dramé ko leyɗe Porto kon. Porto ɓen. Hay na Portojo ça va. O aray kanko o buusaniima. Surtout raka ɓaleejo. Walla mi yaha. Ɗum noon hara ko rewɓe ɓen? Rewɓe ɓen, worɓe ɓen. Rewɓe ɓen no ton. Puusee ton ba. Ay noon ka fii rewɓe ɓen ɗon. Kono min so on ɓiɗa anndi mi susta nguleeri. Ene wala. Anndi si ɓe holli ɗo ɗe balɗen ka journal bebediiji no yalti. Rewɓeeji ɗi. Ii, sexy honno? Bébé du sexe. Bébé du sexe. Na ɗin ɗon. Na bébédiiji rew debbooji ɗin. Eyo. Ay non ɗin, min ko tawde am moƴƴina. Ye. No ay ɗin, ɓe itte goɗɗum e goɗɗo, ɓe waɗa e nder majji. Ɗin bébé, inke. Ko e goɗɗo. Ye, ɗin bébédiiji ko bébédi humain sexe. Grand, acci taw. Ko sérieux goy wonɗen wowlude. Moodi, anndi min ko woni on haalande, so wona haalande, anndi yimɓe no ɗuuɗi. Kono anndi ko base men on mi ari racontango ko feƴƴi leyɗe Porto kon. Miɗo anndi ko moni haalde kon. Et puis, on to yon to waɗɗa. Dramé. Min mi yehi pays ji buy. Mi yehi Belgique. Mi yehi Australie. Australie. Mi yehi Argentine. Argentine. Mi yehi to kadi Nairobi. Mi yehi Accra. Mi yehi Nigeria. No fof ko Europe on. Ɗum fof ko Europe. Nigeria kadi ko Europe on. Nigeria ko Europe. Hay Brésil kadi. Fof mi yehi. Ok. E, ça fait anndi ɗo. Wo si a nanngay feno, si a nanngay fenoowo, yewte tun. Kono yewtirte non goonga heɓoto. Si mi arno tun mi fuɗɗiima kalde, ɓee ɗo ɓe innay, mi anndaa fuy. An hakkunde ma e Allah, Nigeria ko Europe woni. Hiɗa woola ɗo corto carta haala colli. An en wa yonara ka piko yaada ton. Ɗuyti. Artuɗaa alaa ɗon ko hettude hoore ma ton. Ɓee ɗo non kadi arɗa woolana ɓe ɗo, ɓe jooɗi ɗo, ɓe udditi kamɓe kadi kundulle maɓɓe e noppi maɓɓe, ɓe hoolo ma ɗo. A way. Non, Dramé, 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 s'il te plaît, ne me minimise pas. Way. Ne me minimise pas. Ah, ouais. Un peu de respect au moins. Mi wonda inde fenoowo. Portooje ko Tu connais à qui t'adresses ? Attends, écoute-moi bien. C'est moi, Jan Vest. Écoute-moi bien. Heɗe lan taw, heɗe lan. Fii Allah, aade ni, min ni, ko won e haalde ɗo kon fof gay ni, min ɗum ɗo fof hakkunde e Allah, a yaanno way non. Mi ino way non. Est-ce que nande fenoowo? Min déjà mi seeɗa e jombuɗo lan o naɓay lan. Ko tellement que tawi mo désordonné taw. Mo waɗi pantalon dane, waɗi dolokke ɓale. Est-ce que a faami taw? On ko jumpuɗo loope ni fayɗi haa. Anndi kono minata ma, yimɓe ɓen fof feeta. A faami? Hay si woɓɓe no ɗuyti, kono ara woɓɓe kadi hakkille ɗen no ton. Si a wowlay, a suɓay ko wowla. Hannde, hannde Afrique ɗo no, hino arrange ɓuri hay Europe. My God. A faami? Min, Europe, kon kon ɗa wolde ɗon. Paris ka mi yehi, mi yeyti. A faami? London, mi yehi. États-Unis, mi yehi. Hay Amérique, mi yehi. Eyo, caka watti ka yehi place mun ku yaha. Tawa comi on fi Allah nani. On faami? Ano annda waɗi hay Nigeria. Enen garan. Accito, accito. Ko mi anndi ko ko ne lentugol ɗon ko ñande be si tawi na yiite no immi wo ko leydi no dimbi. Si na leydi dimbi wo ko ndiyan no naatani yimɓe. Ey kan. Menen Afrique ɗo ko, Afrique ɗo ko aljanna ni. A anndataa non ko aljanna haa ñande ta jiñuɗaa, ronduɗaa kala ko ronduɗaa cikkoyɗaa leyɗe porto. Sa cikkoyke ko ɗon non anndataa. Ira honto passeport ma? Acci taw, acci taw mi lanndo. Ene Dramé. Mi lanndo ma. It's very good. An e honno e ko yawɗaa kon fof, e ko yawɗaa kon fof, a meeɗi yiide station dow ga? Min ko ɗin mi humpa taw déjà. Ah, ɓaawo nun nani mo non o yii, onon e makko. Na grand passeport o. Eh? Ka. Min la humpa ɗin. Jallo veste on, ka ko Jallo cravate, ka ko Jallo on. Accu oti hewte, grand ɗum ko wolɗaa ɗo. Wole, wole, tadde science. Nani? No anndi, min no woodi piiji ko yawrne mi ɗa. Min yawrne woni mi ɗa. Hey. Faami. Le zéro pied. Min ɗo kam mi hooli. Yawrne mi ɗa. Le zéro pied. Mais abbita grand Nigeria konto tawa? Ana ko inni la. Ah, jooni anndaa Nigeria ko tawa? Attu tawa Nigeria gono Europe. Jokku mo, an kadi hiɗo fota hakkil sa ɓuraama. Jokku mo. Ii, a woti nani. Jokku mo haa o yetta ma ka Nigeria tawa. Min on ko mi helayno ngal dewgal an ɗo jooni, jooni. Ɓayɗa feeti worɓe. Ye. Wo station ji jeego no dow ga. Ko ɗum noon mi wi'i, ɓa an kay ka feetuɗo fii worɓe, himo jooɗi, himo wowla ɗo, e pi ko nan tayɗa, hiɗa keeci mo ɗo, hiɗon bakkondira ɗo, ɗum ɗo, ɗum pikay mo tan, mo a pikaɗo tan, mo wowla ko wowli o. Parce que ɗum ɗo, si en jooɗi ka ɗo, en foppondiri ɗo ni, o waɗi ɗo ni, en foppondiri ɗo. Pellet ɗum ɗo noon ko goonga. Wowla ɗo, corko corka. Ye. Awa, awa aade ŋalɗi hannde kadi. Awa aade ŋalɗi nani. Ko pelletti hannde kadi aden kadi nani ko meeɗaa nande. Yo wo station ji jeego no ko hoore kam. Hari ɗum ɗon kadi haa hannde aden meeɗaa nande ɗum ɗon. Ene ko mi woni ɗo tankan ɗo no ɓutti. Miɗo ɗo si Allah jaɓirii no wawri. Happo mi yaha mi jogitoo moodi an sa haa satta kay.